Nws yog ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag li uas nyob rau 2500 xyoo dhau los lawm uas txhua txhua txoj kev ntseeg nyob rau ntiaj teb no, txhua leej txhua tus cav hais tias daim av uas nyob rau lub ntiaj teb no nws tus tus xwb, nws tsis yog zoo li cas. Tab sis nyob rau uas Phab Phu Thawj Caub yog tus qhia hais tias daim av uas nyob rau ntiaj teb no nws tsis tus tus li sawv daws hais, nws yog uas ua ib lub ntiaj teb uas kheej kheej. Nws yog ib qho uas txawv kawg nkaus uas nyob rau lub sij hawm ntawd tsis tau muaj neeg uas tau dav hlau ya mus rau saum ntuj uas mus soj ntsuam hais tias lub ntiaj teb no zoo li cas tiag. Tab sis Phab Phu Thawj Caub twb paub hais tias lub ntiaj teb no uas nws kheej kheej. Yog li ntawd cov lus uas Phab Phu Thawj Caub tau qhia tseg hais tias tiam tas los los muaj, lwm tiam los muaj, ntuj ceeb tsheej ntuj tawg los muaj, kev npam kev khaum los muaj, yuav tsum muaj tseeb xwb xwb ntag.